Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta 13 di aprel 2026. Mi nòmber ta Joe Coffey. Deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi i un bon siman. Ta un plaser pa mi ta awe i pa informá bosnan. Nos ta sigui awor aki mesora ku e titularnan di awe. Boneiru tin awor un loket hurídiko pa duna konseho i ayudo grátis. Pa e periodo kòrtiku di gobernashon a disidí di skohe tres persona ku boluntat pa kontribuí na e bienestar di Boneiru. Boneiru tin tres partisipante ku lo kompetí pa e korona di Miss Universe Bonaire 2026. Juliandre Kianga ta e ganadó apsoluto di Festival Kanto Krioyo Hubenil 2026. Jurne Clarenda, ganadó apsoluto di Festival Kanto Krioyo 2026 ku título di su kantika Kita Bo Sombré. Jamaica ta rechasá afirmashon di St. Kitts tokante promé rekonosementu legal di Rastafari. Boneiru tin awor un loket hurídiko pa duna konseho i ayudo grátis. E fundashon aki ta un base pa habitantenan haña informashon riba kasonan legal òf pa mèldu diskriminashon, garantisando ku tur siudadano tin akseso na asistensia hurídiko struktural. Direktor di e fundashon, Suhendra Leon, ta amplia. Nos trabou ta duna asistensia na e islanan di Boneiru, Saba i Statia pa tur hende ku ta biba na e islanan por haña yudansa hurídiko grátis i yudansa ku trato igual. Nos no a habri ainda, nos ta habri mei. Den mei nos ta habri nos portanan na un manera beperkt, anto den mas lat den aña nos ta habri nos portanan ku tur nos trahadónan, anto nos ta duna yudansa na pueblo di Boneiru, Saba i Sint Eustatius di un manera gratuito ku nan preguntanan legal òf ku nan nan nesesidatnan legal i di trato igual. Tin un kaminda ku e pueblo por kuminsá mira informashonnan di loke ta bai tin den mei? Ainda no, nos ta trahando riba nos Facebook page awor aki, anto ku nos website ku ta wòrdu lansá ougùstùs. Pero nos ke laga sa si ku den futuro kòrtiku lo nos ta habrí. Anto esei tin nos a wòrdu traha òf e fundashon ta un fundashon independiente, e ta a wòrdu inkorporá aña pasá. Anto nos ta trahando ariba e momentunan aki pa nos yega na nos opening den mei. Anto tambe un lei nobo a drenta na vigor den 1 di yanüari, ku ta e lei di trato igual. Anto e trato igual, nos ta papiando di edat, di malesa króniko, di handicap, pero tambe hopi kosnan den empleo, manera tra full time, part time òf den vaste dienst òf den un trabou no permanente. Anto si tin trato inigual di eseinan, hende por akudí na nos, anto nos ta yuda nan ku e siguiente stapnan. Anto nos ta gratuito atrobe, mi ta ripití, anto no nos ta diskreto, ke men loke hende papia ku nos ta keda serka nos. Nos ta duna advis, konseho, anto nan por disidí a base di e konseho ku nos disidí ki ta e siguiente stap. Tin un fecha spesífiko ki dia e loket lo habri? Nos ta habri for di mei mei di mei, ke men dia 13 nos tin nos soft opening, anto despues nos ta habri pa duna asistensia riba un manera beperkt ainda, pasobra nos trahadónan ta kuminsá un tiki mas lat den e aña aki. Suhendra Leon a elaborá riba e leinan ku garantisá igualdat pa tur hende. El a splika diferente base legalnan kontra diskriminashon i a duna informashon tokante asistensia legal ku siudadanonan por haña den nos region. E leinan di trato igual ta tin e leinan tin diferente motibu pa kua bo tin ku wòrdu tratá igual. Laga mi duna un voorbeeld basta simpel ku tur hende por rekonosé. Si un hende muhé ta na barika, anto e bai solisitá pa un trabou, anto nan bis'é no, paso nos ta preferá warda te dia bo haña yu, anto bo ta bin bèk e ora ei, òf nan disidí ku nan no ta verleng un kontrakt ku un hende ku na barika, esei ta trato desigual, paso Paso a base di su género ta hende muhé so por haña yu òf sali na barika, nan a disidí e ora ei ku nan no ta sigui ku e relashon òf nan no ta kuminsá ku un relashon di trabou ku e hende ei. Esei ta un voorbeeld chikitu kiko ta trato desigual a base di un hende su gender. Pero tin mas grondonan den lei asina aki ku ta bisa ku lei ta bisa no tin magi tin un trato desigual òf un trato no igual den e situashon ei. Mi por comprende e ta funciona manera un sindicato, algo asina? No, e no ta funciona manera un sindicato. E e leynan ta bisa trata igual, anto tambe den servicionan tambe tin cierto motibunan cu bo tin cu trata hende igual, manera un hende cu handicap cu no por accesa un servicio, tin cu wak un manera of un deo di un negoshi tin cu por ta yuda di un manera cu e hende tin acceso na e servicio. Anto si bo a sinti ku bo a wòrdu tratá no igual, bo ta bini serka nos, nos ta tuma bo mèlden por ta ta gewoon bo ke bisa so, nos ta tuma bo mèlden, nos ta registr'é, pero tambe si bo ke hasi algu over di esei, nos ta yuda bo ku esei. Nos por yuda dor di tin kontakto ku e otro persona òf e otro empresa, e empresa ku a trata bo desigual, pero tambe nos por yuda ku kuminsá un kaso na Instituto pa Derechonan Humano. Anto disa ki un persona ta bin konta mas kiko e instituto ta hasi, pero nan ta hasi mediation i i nan por duna un desishon si ta tin trato desigual òf trato no igual, anto asina e hende por sigui kana. Anto un otro parti ku nos fundashon ta hasi tambe ta gewoon ayudo legal. Ke men si bo tin problema ku bo doñi kas, si bo tin problema ku gobièrnu, algu bo a pia hasi un petishon, bo no ta tendiendo nada, mester tin un desishon kon bo tin ku hasi kesei, anto imigrashon tambe por ta bo tin un problema, bo ke sa kiko ta bo derechinan, anto tambe bo Obligashonnan bo por bini serka nos anto nos ta yuda kesei ora nos habri. Tur esakinan gratis? Tur esakinan gratis, si. Anto konfidenshal. Benito Dirks, miembro di Konseho Insular pa UPB, ta elaborá ku pa e periodo kòrtiku di gobernashon a disidí di skohe tres persona ku boluntat pa kontribuí na e benestar di Boneiru. E desishon aki, den koperashon ku frakshonnan di MPB i Silberi, tin komo meta primordial pa ofresé stabilidat na e komunidat durante e transishon aktual. Nos a tuma kontakto ku mas persona, mas vários persona ku tin konosementu riba e tereno di maneho finansiero. Nos a disidí ku nos ta buska i den e buskamentu ei nos a haña e señora. E señora despues ku nos a papia, nos a hiba un kombersashon personal kuné, ku henter e tim, henter e grupo, asta ku e partidonan di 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 den kaso di koalishon i tambe asta esunnan di oposishon pa nos a demostrá tur hende esaki ta un persona ku mi ta kere ku tin un Boneiru na pecho ku por yuda Boneiru den e kaso aki pa nos yega na e parti di stabilisashon, trankilidat i konfiansa bèk pa e parti di finansa sigur. No solamente esei, nos mester restablesé bèk e trankilidat den e aparato gubernamental, unu. Di dos, establesé bèk e konfiansa entre Boneiru ku CFT, e Kolegio di Supervishon Finansiero, i tambe e konfiansa entre Boneiru i Hulanda. Dus nos ta kere ku nos ta un persona ku no tin interes di bai bai subi un lista polítiko mañana Dios ke, pero nos ta busca un persona pa hasi e trabou awor aki na benefisio i bienestar di Boneiru. Anto e parti di finansas ta keda un problema si nos no atendé debidamente. P'esei UPB a bisa nos ta para pa e responsabilidat aki, nos ta tuma e desishon i nos ta karg'é. Nos ta karg'é pasobra nos ta kere ku Boneiru mester wòrdu bon sirbí i no a base di amistat i politikeria. Ke men por a kohe hinka ken ku ta den e departamento, anto bisa no ta e direktor di e direktorado tin ku hasi trabou, ta hefe di finansas tin ku hasi trabou, ta nan ta responsabel, no ta bèrdat. Ora ku CFT òf Hulanda ta akusá Boneiru, nan ta akusá Bestuurscollege, e diputado di finansas. Ta p'esei nos a buska un hende ku ta kapabel, ku nos tin e konfiansa den dje i ku tin e bon reputashon tambe den e mundu di finansiero ku e ta trahando pa p'e, pa nos por haña su persona disponibel pa traha pa Boneiru. Anto nos ta hopi agradesido na e señora aki ku el a tuma e desishon di yuda Boneiru. Pero si mi ta kere awor aki ta basta ku humiashon, ta basta ku difamá hende. Anto pa basta ku laga nos bisa duna e hendenan espasio pa nan por traha awor aki. Pasobra no ta masha tempu a sobra. Dus duna nos e chèns, anto por usa nos despues. Boneiru tin tres partisipante ku lo kompetí pa e korona di Miss Universe Bonaire 2026. A keda formalmente presentá durante un anochi speshal. E seremonia aki ta e promé paso pa e gran evento di koronashon dia 27 di yüni, kaminda lo revelá ken lo representá Boneiru den Miss Universe 2026. Roderick Beaumont di Miss Bonaire Organization ta amplia. Nos a ranka sali ku e tres partisipantenan aki awe nos tin e presentashon ofishal di nan na prensa. Anto ora pa ku Boneiru i mundu henter por sa ken ta e tres partisipantenan ku ta kompitiendo pa e titulo di Miss Universo Boneiru 2026. Nos tin un planifikashon planiá pa nan di ensayo, entrenamentu, aktividatnan soshal. Anto dia 27 di yüni nos lo bai tin un coronation event kaminda einan lo sali na kla kua di nan lo ta esun ku lo representá Boneiru den evento di Miss Universe 2026. Anto kua di nan otro lo keda komo finalistanan. Juliandrick Yanga ta e ganadó apsoluto di Festival Kanto Krioyo Hubenil 2026, ku título di su komposishon Zonido dje Panchi. Finalista awenochi ta. Bai tera di Juliandra. Ganador absoluto e ruman Juliandra Yanga. E gai aki marca. M'a pasa hopi dushi, hopi, hopi dushi. Fui na kas, fui dia mai mi a di ka baña, André. Ban pa baña, kando krioyo ta haña, pasobra bo sali radio tuma, ban kando krioyo pa mi haña back to back sali ganador. I bo logra esei tambe? Sí, sigur. Bo logra di ta e back to back ku bo tin pabien. I kiko ta bo mensahe pa e komunidat boneriano i rinkonero? Sí, bon, temporada di Rincon ki mantene mi kantika, tene mi kantika. Si otro muchanan tambe ku ke bira mi ku mi, ban kon aserka un kompositor, bisa nan, Tio, mi ke mi ke pa bo kompositá un kantika pa mi. Bo sa kuma nan kanta bon asina, pidi yudansa. Wak un hende ku por kanta bon pa yuda bo den tono ke kuné, pero no keda na kas hari e e gai kanta malu mi tin bèrgwensa di kanta aki aki gewoon lanta ban kanta pa nos engrandesé kanto krioyo. E eksperensia aki kiko e ta nifiká pa abo mes? Bon hopi dushi pasobra mi a lanta den un famia di kantador e ku a keda den mi sanger te awe ku mi ta kanta ainda. E proseso ku bo a yega awenochi e tabata fásil òf tòg tabata un proseso di basta tenshon? No, atencion. Prome prome mi di, no, mi ke bai kanda ku e aña aki, pero mi di, no, ban pensa, mi ke sali. Mi a sali rei tuma, ban sali kanda ku e ta. Mi a aserka webe, mama a aserka webe pidi, webe bon tardi, bo por traha un kandika pa mi yu? E di, ok, e ri up and down, un par di bia. Mi ta haña, desde lat mi a kima haña mi kantika, pero tur dia na kas train, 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 train. Awe. Na general repetitie bo a bisa mi e e kantika ke a bula seis pero si bo ke bo por kòrt'é pero pa bo no bai brua lag'é keda pero lag'é nos a lag'é keda normal gewoon lag'é bula seis bai no. Nelson Anthony i Wesley Sentiago ta e kompositor di letra i melodia pa e komposishon ganadó di Juliandrick Yanga, Zonido dje Panchi. Televidente, nos ta laga bo ku entrevista ku nos a sostené ku nan. E aña aki mi a bisa ku mi no ta den kanto krioyo debí na hopi kosnan di trabou, kompromisonan personal, ma aña mi den dje tòg. Na momento ku mi a keda aserká mi a bisa no, mi tin ku duna mi parti. Na e momento ei mi ta topa Nelson, mi ta bisa e tene ki mi a haña un koki pero bo tin ku yuda mi. Kuminsá buska tur informashon, bin ku idea, nos ta ink'e den un. I nos hasié. Manera mi kantante ta bisa einan, ami ta mira e piesa, pero bo ta keda traha riba dje. Awe nos a bin realisá ku e piesa ta mas ku seis minüt. Anto a yega un momento mi di kuné, no, kanta gewoon, so ni ku strafpunten bo bo pèrdè. No, nos tabata sigur, anto e ta un konsepto otro buská, ta parti di historia. Broertje Janga, tata di Dia di Rincon, a kuminsá ku Lasana Kids. Anto esei ta intenshon di e kanto krioyo pa bo trese mas mas historia. Anto nos a bai n'esei, anto pa splika e historia di nos instrumentonan krioyo komo introdukshon. Niun di e instrumentonan ei no ta original di nos. E kitara bin fo'i Europa, kuarta fo'i Sur Amerika, marimbula fo'i Cuba. Tur esakinan mi a splika promé anto pa despues mi bai na e e konsepto di Lasana Kids. Nos a bisa, hey, nos ta hinka un steel pan den dje. Ya? Anto e tabata ta un reto tambe despues ku aña pasá nos tabata papia, bon, kiko ta instrumento krioyo? Anto bo a puntra Mok, si mi bini ku un steel pan, bo ta asept'é si òf no? No, pero esei no ta instrumento krioyo. Mi di ku nan, mi ta bin kuné komo homenahe na Broer Cheyang, di Lasana Kids. Mi di, ah, un piesa ta bon. Mi di, awo si mi bin, un homenahe pa kada un di e tokadónan. Mi ta toka tur mi piesanan ku steel pan. Ya. Anto e tabata ta un reto na momento ku mester a komponé asina kla posibel pa no tin konfushon. Nos a yega na dje, anto mi tin ku bisa e kantante ta un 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 kantante masha sereno mes. Un mucha hòmber ku ta tende, studia, fin, e no ta papia hopi, e ta sigui instrukshon. Nos a hasié tremendamente. E experiencia ta hopi bon. Anto e dia nos a cuminsa cu e pieza, mi di cu wewe nos tin cu haci tal cos. Anto hopi informacion nos a busca, busca aki, busca aya, ken ta toca, ken ta haci kico. Anto tin parti chistoso tambe, nan ta pleita pa hala e garoshi, ta tin e tres bari grandi nei, dos rumannan ta pleita cu tur eseinan, pero ora Si bo ke konta e historia e ta bira muchu largu anto ora esei ta pasa dies dies sinku minuut sigur anto nos a hasi un tiki boknop krap anto boknop krap anto asina nos a yega na e piesa. Danki pa e kontribushon i éksito un bia mas. Danki masha danki awor ke e homenahenan ta bin un tra e otro anto mañana ta e dia ofisial kaminda mi lo haña e homenahe. Como esun ke Canto Crioyonan ta dedica na ne. Tambe nos a tene un entrevista ku prome finalista di Canto Crioyo Hubenil Juliandra Janga ku e titulo di su komposishon Bai Tera. Kompositor di letra i melodia ta Luis Moca. Pabien Yandre, mi ta hopi orguyoso di bo, hopi bon kanta, mi ta hopi orguyoso di bo. I bo mes tambe ku bo premio di e prome finalista. Kon bo a pasa e anochi aki, e kompetensia aki? Mi a haña e kompetensia tabata hopi difísil, pero asina mi a sali di prome finalista i tambe mi ta kontentu. Anto mi ta spera pa otro aña mas nos invitá mas mucha pa mas mucha por bin pa nos engrandesé Dia di Rincon. Festival Kanto Krioyo Hubenil 2026 a resultá un éksito rotundo. Awor televidente oyentenan, nos lo pasa un kompilashon kòrtiku pa boso disfrutá di e mihó momentonan di e anochi. Despues di anochi final di Kanto Krioyo a keda demostrá ku e talento pa kanto krioyo ta mas fuerte ku nunka. Fundashon Mok ta gradisí e sosten di pueblo i esfuerso di bandanan ku a duna un bista briante di nos historia i kultura. Michael Yanga, presidente Fundashon Mok, ta ampia. Sí, den un palabra mi por bisa Kanto Krioyo 2026 tantu grandi komo bonil a bai fantástiko. Ya, Aki aya algun problema chikitu, pero den un palabra bisa fantástiko, mi por bisa si mi resumí e dianan, mi por bisa ku djarason nos a kuminsá manera mi a bisa mi kere den entrevista anterior kaba, nos tabata tin un, ya, mi por yama un insidente chikitu ku di naturalesa ku a pasa ku djarason pa manesé, djamars pa manesé djarason a pasa un bientu fuerte ku a kèntel nos dak di stage. Esei a pone ku nos mester a dal algun stap bèk pa restorá esei. Anto esei a pone ku nos a kai poko lat, ku e asuntu di lat a manifestá su mes den tur sentido te asta na momentu di komienso di e show. Pero danki na Dios, purá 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 nos a logra Organisá tòg e kosnan ku show por a kuminsá un tiki lat, pero el a kana di un forma sublime ku nos a kaba na un ora kristian tòg pa mitá i un tòg nos a kaba. Sí, kuantu hende a bishitá e evento? Bon, mi por bisa, laat mi bisa eksakto, mi no tin e sifranan, pero pa loke ku nos a mira djarason ku djawees ta un adelanto masha masha grandi ku pueblo a kuminsá komprondé nos kiko ta nos meta pa djarason i djawees ku ta e dos anochi preliminarnan. Pero djabièrnè ku djasaba mi por bisa tabata un yeno kompleto. Djasaba no ta i papia mes, djasaba sigur nos a bula mil i kasi 2000 hende ku tabata tin ku a paga, entonces sin konta esunnan ku no a paga serka. Kende nos tabatin riba 2000 hende den stadion. Jurne Clarenda a sali ganadó absoluto di Festival Canto Criollo 2026 ku título di su kantika Kita bo sombré, ku su kompositor di letra i melodia Zemio Jacobs. E komposishon a keda kompañá pa JC and Friends. Jorge Clarenda ta rei di tumba di Boneiru tambe i ta bira ganador absoluto di Canto Crioyo. Un anochi hopi, laga nos bisa nervioso, un anochi hopi ku ya mi a soña p'e, mi a lucha p'e, anto awe nochi mi a mira e fruta sigur. Danki na Señor, danki na na tur esnan ku a pone nan brasa pa hasi esaki posibel. E mensahe pa e komunidat rinkonero i tambe boneriano. Rinkoneronan ban disfrutá, anto mi tin un rèspèt pa e bario di Rincon. Mi tin un rèspèt pa su dia ku e ta e dia e dushi dia ku tin ta p'esei mi ta kita mi sombré pa e bario di Rincon. Disfruta bo temporada, tur kos bon. Danki. Apesar di tur situashon tékniko, Festival Canto Criollo 2026 a cana completamente bon. Awor televidente, nos lo disfruta di un compilacion cortico di e anochi final. Kita bo sombre, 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 kita bo. sombré, kita bo sombré, kita bo sombré. Mi ta kita mi sombré, kita mi sombré pa bo. Ay, ay, sí, sí, paso palabra caba. Kita mi sombré, kita mi sombré pa bo. Cinco minuut y mei botin, pa bo comprende di con mi ta kita mi sombré. Nos ancestronan con tempo a planta e simia Cu awe a crece bira palu fuerte den tera Cu ta duna fresco ora solo ta kima Ay ay ay! Heruenan cu a lucha skibi nos historia, pone nos escudo, eleva nos bandera, Wel busca pa bo sa, pa bo sa di ki bo ta papia. Mucha! Pioneronan ku a laga marka di pia atras, ta nos kana riba dje, ta bai dilan sin pèrdè kamin. Ai hopi sakrifisio ku nos tin ku karga ku nos. Isa! Lidernan ku kurason karga ku fe. Ku a pone ku awe nos por posiberá ku bos fuerte i sin miedu. Pa di dos bia konsekutivo, ZW Groep a organisá e Festival di Kanto Krioyo dediká Machi i Pachi, speshalmente na e grandinan di Kokari. Elka Mercera, trahador di ZW Groep, ta ampia. Awe nos aktividat ku nos tin ta bai tokante di Machi i Pachi i Festival di Kanto Krioyo. E Machi di Pachi ta bai tokante e aña aki kon nos klientenan tabata traha antes, anto e trabou ku nan tabata ta hasi antes, anto nos kantadó krioyonan tabata e Kantantenan ku kantikanan ku ta eksistí kaba di tur e hendenan ku a kanta fe komienso di kanto krioyo ku te awor aki. Esaki ta di dos edishon ku nos ta hasi. Aña pasá nos tópiko tabata gewoon, no tabata tin nòmber p'e pero nos a organis'é gewoon asin'ei, anto nos a haña ku e tabata un éksito i nos a sigui dal bai e aña aki kuné. Pues otro aña lo tine atrobe. Sigur sigur anto nos lo ta sende sende paso e clientenan wow ora nan cuinsa haci nan cosnan bo curpa ta bisti cu esunnan cu nan clientenan of nan mantelzorgnan cu ke bin pa nan wak nan participa nan ta welcome. Ayera 12 di aprel, diputado Timoteo Silberi a hasi apertura di e siman dediká na muzik pa mucha. Den su deskurso, el a enfatisá e importansia di protehá e kontenido ku muchanan ta mira riba tur social media. Diputado Silberi a hasi un yamada na mayornan pa nan un ròl aktivo den desaroyo di nan yunan, speshalmente stimulá nan pa skucha bon muzik. Di nos parti tambe nos haña ku e músika pa mucha mester wòrdu stimulá mas tantu pa muchanan por krese den un ambiente sano, no solamente e parti deportivo, e parti movishon, pero sano na mente i kurason tambe, skuchando músika ku kontenido ku ta stimulá nan pa nan kresementu sosial, emoshonal tambe. I lokual ku Meneer Franklin Skerton a trese dilanti, sigur nos ta tuma e señalnan aki hopi na serio, pasobra nos ta haña e señalnan di mas hende ku Ban cuida, ban proteha nos muchanan. Sigur cu e servicionan encarga cu e parti di hoben y mucha, nos ta sinta na mesa pa wak ken e posibilidad ta pa mas pronto posibel ban sondia wak con nos por crea e cuadronan pa proteha nos muchanan. E siman aki lo bay tin diferente actividad na e scolnan di parti di Asian Nation. Pero tambe dia 13, kuminsando mañan te ku dia 16, den oranan di atardi tin aktividatnan na skal kaminda ku muchanan por bini i eksperensiá e e músika huntu ku Tio Ali, huntu ku Luis Moca i otro instruktornan p'e muchanan por eksperensiá e músikanan di nan mes. Manera mi yamado tabata ta aworati den mi speech ta pa nos komo hóben, nos komo adulto ban protehá nos mucha i hóbennan. Ta e ta nos yamada. E ta nos yamada pa kuida kiko nos hóbennan ta wòrdu konfrontá kuné na kontenido. Anto akinanan mi ke pidi kada unu, ku na sea den bo trabou, den bo bario, den bo komunidat kaminda bo ta aktivo, yuda pa wak kiko ta e kontenido ku ta yega serka e mucha pasobra esei por yuda stimulá e mucha su kresementu òf e por strob'é den su desaroyo. Segni Bernadina, coach kultural na skal, a hasi un yamada na mayornan pa laga muchanan skucha muzik apropiá pa nan edat. Ku e meta pa desaroyá abilidatnan musikal di muchanan, Skal ta organisá diferente workshop e siman aki. E seshonnan ta tuma lugá tur artardi kuminsando for di sinku ora i 30. Mi mensahe ta esei, mucha mester skucha kantika pa mucha, adekuá pa mucha. Pasobra loke nos ta mira, nos ta bira, loke nos ta skucha, nos ta hasi. Palabra tin hopi influensha riba hende. Anto p'esei nos tin ku wak bon kiko nos ta laga nos muchanan skucha. Pasobra si nan kuminsá skucha kos di hende grandi fei trempan, nan ta kuminsá hasi kosnan ku no ta nan edat. I ademas esei tin un influensha riba nan nan sistema di di enseñansa, nan sistema di kresementu. P'esei nos komo skal tambe ta para tras di henter e siman di muzik pa mucha i nos ta bai tin durante henter e siman aki diferente aktividat tur atardi den kura di skal. For di mitar di seis mayornan por sali opvang ke muchanan i ta bai tin diferente tayer. Por ehèmpel djaluna nos Luis Moca ku tambe tin un kurason hopi grandi pa nos. Nan ta bai duna tayer den Kurá di Skal, toka ku moka. Djamars nos tin e grupo di brass band ku ta bai duna workshop di brass band i tambe un presentashon pa e muchanan siña kon ta toka brass band. I djarason nos ta bai tin Giovanni Mercera ku su skol di músika ku ta bai mustra e muchanan e diferente instrumentnan i ki tipo di género di músika bo por toka. I djaweps nos ta bai Dedik'é na un buki nobo ku a sali, Kantikanan di Tur Tempu, un buki skibí pa Denise Request, ku ta un buki ku tin ku bai skolnan pa nos muchanan siña tur e kantikanan di ántes. Dus esei ta e programa ku nos ta bai tin di djaluna pa djaweps den Kurá di Skal tur atardi for di mitar di seis. Nos ta pidi mayornan por fabor bin ku e muchanan. Tio Ali ta bai t'ei tur dia, Tio Wewe ta bai t'ei tur dia pa siña muchanan ritmo. i tambe konosé nos instrumentnan kultural di Boneiru. E meta di e proyekto di Siman di Músika pa Mucha ta pa promové músika apropiá pa muchanan. Ta esensial pa protehá nos muchanan for di músika ku ta instigá i ku tin kontenido inadekuá pa nan. Banda di esei, ta di importansia pa konsientisá mayornan tokante e tópiko aki. Señor Franklin ta amplia. Bèrdat, músika pa mucha ta un kos masha bon. Pasobra ta fe mucha mester bini ariba pa duna nan e e e e apoyo, pa duna nan e pa nan lanta ku e sivilisashon. Pasobra pa hasi músika bo ta un persona ku tin hopi kreatividat den e bo, pasobra bo ta bira un persona totalmente otro formá for di kualke otro otro hende. Mi ke pa siña muchanan, duna nan kurashi, duna nan sivilisashon pa nan lanta, pa nan siña bon na skol i vooral pa nan bai kanta na misa. Tin hopi kantika di misa ku a keda tras awendia. Anto tambe manera mi a kaba bisa awor ei, tin hopi sistema den laira ku ku nan ta rèp kosnan ku ta bunita pa mucha. Ta kere mester bin un un sistema, un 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 gobierno mester enfoca un implementa implementa un comision pa controla kico ta bay den laira prome cu ne bay laira. Pasobra ki bal na cas bo ta cune bo ta cune cu e muchanan Sivilisashon, sivilisashon, na klas sivilisashon, sivilisashon. Anto ora ku nan sali afó o nan tende kosnan zona den lèr bisa, epa, ta awor nan bisa mi na kas, mester ta si kos sivilisashon, awor nan bisa na skol, pero awor ke mi a tal mi a tende na radio mes i e kos asina aki nan. Pero esei no mester paga tienda kuné i mi ta spera ku hendenan grandi lo bira mas konsiente. Pasobra ta bo yu, ta bosonan yu. Lanta boso na yu ku un manera desente, un dignidat bunita den nos komunidat. Gobièrnu di Jamaica a rechasá deklarashon di promé minister di Saint Kitts i Nevis, Terrence Drew, ku su pais lo tabata e promé na Karibe ku a duna rekonosementu legal na Rastafari. Minister di Kultura di Jamaica Olivia Grange a bisa ku Jamaica ya tin hopi aña ku a rekonosé Rastafari. komo un religion legítimo. Segun e gobièrnu, e Charter of Fundamental Rights and Freedoms 2011 ta garantisá libertat di religion i konsenshi pa tur fe, inkluyendo Rastafari. Sinembargo, Sint Kitts i Nevis ta defendé nan posishon, bisando ku nan a duna un paso históriko pa formalmente rekonosé Rastafari den lei. Segun nan, esaki ta diferente for di e protekshon general di libertat di religion. E diferensia di opinion ta basá prinsipalmente riba kiko mester konta komo rekonosementu legal, si ta protekshon konstitushonal general, manera Jamaica ta argumentá, òf un deklarashon eksplísito i spesífiko den lei, manera Sint Kitts i Nevis ta pone énfasis. Lider di frakshon di Progressive Labour Party den Konseho Insular di Sint Eustatius, Clay van Putten, a ekspresá su gran preokupashon tokante loke e ta yama un patron kontinuo di trato inapropiá di ofishalnan hulandes pa ku representando elekto di e isla. Van Putten a konkluí ku si e sekretario di estado no ta dispuesto pa rekonosé i diskutí e problemanan serio ku ta eksistí na Sint Eustatius ku representante elegí pa pueblo, e no ta mira ningun motibu pa partisipá den loke el a deskribí komo un fachada. Konsehal Van Putten a kritiká e bishita aktual di sekretario di estado Eric van der Burg na Karibe Hulandes, spesífikamente e trato na Boneiru i Sint Eustatius. E ta señalá ku na otro islanan e sekretario di estado lo reuní ku parlamento, miéntras ku na Boneiru i Saba e ta reuní ku Konseho Insular. I na Sint Eustatius e reunion ta limitá na Kolegio Ehekutivo so, ekskluyendo e Konseho Insular. Van Putten ta kere ku esaki ta forma di plania bishitanan ofisial pa presentá un imágen selektivo i evitá enkuentro ku hende ku lo papia tokante e problemanan real. El a enfatisá ku e Konseho Insular komo organismo elegí pa pueblo mester wòrdu tratá ku rèspèt. Ademas Van Putten a ekspresá satisfakshon pa e transferensia di Fort Oranje pa gobièrnu di Sint Eustatius, un desaroyo ku ta na armonia ku un moshon di su mes di 2022. No opstante, E no lo asistí na e seremonia, deklarando ku su pueblo no a elegí e pa seshon di potrèt i seremonia simbóliko. El a konkluí ku si e sekretario di estado no ta dispuesto pa rekonosé i diskutí e problemanan serio ku e representante elegí pa pueblo, e no ta mira motibu pa partisipá den e loke el a deskribí komo un fachada. Y televidente oyente, asina nos yega final di otro edicion di Energia y Nieuws. Nos ke invita bosan keda den sintonia awe nuebor, Safe Space cu Zeina. Awe ta diestres di april binti 26, mi nomber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia y Nieuws y nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un feliz anochi, danki p'e atencion y te siguiente bia!